Rena ke kgoba metse ke le mono hatseng a konthute ke retse ke tshegetse mo moyeng tse o ding taolelang ke nne yo go khatlang swa ke go latele o nkaele mo tseleng nthusa ke go inele wena yo nthatileng tsala e ikangwang ke sa mo o go ratang thiba ke sa hapogele mebileng e shokameng thaelong ke lamele thatagatsa mo bokoeng ntshwara mo kerelelang o nkemise mo ke wang balagatse ha ba ntlotla ke nne e ngwatlang o nkgomotse ha ba ntšhotla me mabakamphogisang tira yo tlhomameng yo sa tsietsegeng Jesu a ke go godise wena yo nkgolotseng mo dibeng o ntlhalegise ke nne yo go itseng ke go ngaparele ha ke tle ke nne noka kwa gape tsala le gompieno kare itumele mo moreneng se ke se itseng ke gore modimo o mo ntlheng ya rona ke go itse modimo wa ga selenga reditse setlhoeng sa tumelo re tseneletswe ke selo se mo tlong selo se mo bathong selo se mo phefong selo se mo lefatsheng re mo peifong re mo letshogong re mo tshabong poifo e re le mo yone e gaisa le badisa ba kwa Bethlehema ba neng ba le mo go yone fa moengele a tlhagella mo go bone a tlile go ba begela ka go tsalwa ga Jesu Kriste poifo e re le mo go yone ke poifo ya loso me se seng ga matsang gantsi ke gore re atle re loso tsenene ya gago e kae mme mo nakong e re santse re tshela re bua le batshedi re mo poifong ya loso goreng re botsa loso gore tsenene ya lone kae ka nako ya loso re sa botse loso gore tsenene ya lone kae ka nako ya botshelo le ka nako yo modimo a ntseng a re falosa mo go lone loso moemengele o e rile a goroga mo barutweng ba mo Luka kgaolo 2:9 go ya 11 ba ra re se boifeng gonne bonang ke lo tseditse mafoko a molemo a boitumelo jo bogolo jo e tlannang jwa batho botlhe ka gonne gompieno lo tsaletswe mogolodi mo motseng wa ga Dafita yo e leng Kriste morena thamaga tse dingwe fa o di buisa e tla be go ra re gonne gompieno le tsaletswe mmoloki gonne gompieno lo tsaletswe mmoloki lo tsaletswe mogolodi le nna ntetle gore ke gore ke re se boife fa ke bua le mokreste ke bua le modumedi mo modimong na le tumelo e tletseng gore o itse le go tlhaloganya se ke buang ka sone mme ebile wa ntetla gore ke bue jaaka moengele ke re se boifeng gonne bonang ke le tsheditse mafoko a molemo a boitumelo jo bogolo
jo e tla nnang jwa batho botlhe ka gonne gompieno lo tsaletswe mmoloki lo tsaletswe mogolodi mo motseng wa ga Dafita yo e leng Kriste Morena. Se boifeng, se tshabeng, re boifa jang re na le mogolodi, re boifa jang re na le mmoloki, re boifa jang re na le mopholosi, re tshaba jang, re tshoga jang, re tshela jang ka poifo, mme re tle re fa re kwala le mo mafaratlhatlheng re bua ka tseo re di kgonang, re bua ka tseo re di dirang, re bua ka tseo re di fitlhellang. Re nopola ba Filipi kgaolo ya 4:13, tsotlhe tse ke di kgona ka ene yo nthatafatsang e bong Kriste. Ke a re bua temane fela fa go na le ba ba re logelang le mena, a re nopola fela fa re na le mathata a e leng a rona e seng a lefatshe, a re bona e re direla fela ka nako e bothata bo lebaganeng le rona, kgotsa re e dirisa jaaka tshele, e re mongwe a go timile kgotsa go ganetse ka sengwe o bo e romela le go e kwala mo mafaratlhatlheng, o kwala molaetsa o re tsotlhe ke di kgona ka ene yo nthatafatsang e bong Kriste. E gongwe ka nako nngwe wa breka fela le mo nakong e re tshela mmogo yone go pala eng re mo maemong a re leng mo go one, re tlose poifo, re tlose tshabo, re dula re ntse re kwala jalo, re tshela jalo, ebile re tsamaya jalo re tsotlhe ke di kgona ka ene yo nthatafatsang e bong Kriste. Tebogo moloi ha opela ke monopotse le mo kgaolong e fetileng, ke ene o ke tsamayang le ene mo lemoragong le o le utlwang leo, o re file tetla ya go dirisa pina e, ke tsala ya setlhoeng sa tumelo. Fa opela a re di tsietseng matlhomoleng, rato la gago ga le fetoge, ditlhoriso le meleko, rato la gago ga le fetoge, ke ka hoo ke go rorisa, ke ka hoo ke tlang go wena, ke ka hoo ke go rorisa mo ditsietsing, mo ditekong le mo malwetseng. Rato la gago ga le fetoge mo matshwenyegong, mo mathateng, mo bolwetsing, mo tshwaetsegong, mo kamegong, lerato la gagwe ga le fetoge. Rotlhe ba re leng ba Kriste re a dumela gore Modimo o teng, a botshelo bo le bodate, go tobetsega, re swaipa, go le mahinyahenya, go direga, go berekega, re paka masego a tswang mo Modimong, re bolelela lesika le ditsala, re bolelela lefatshe ka masego le ditshogofatso tse re di boneng mo Modimong. Re a dumela ka nako e nngwe gore tsotlhe di mo taolong ya Modimo, go direga ka mo Modimo a ratang ka teng. Ba bangwe ba itshole jaaka e kare Modimo ga ayo ka itsholelo ya bone ka tseo ba di fitlheletseng. Se ba se fitlheletseng ke thata, ke botlhale le nonofo ya bone, ebile ga ba tlhoke Modimo. Re a ba itse, re a ba bona. Re sa se tlhaloganyeng tsala gantsi ke fa go simolola go direga thato ya gagwe, ke ra ene mmopio, go nna le loso, go nna le tatlhegelo ya tiro le tatlhegelo ya letseno, go sa nne le bana mo lenyalong, go wa malwetsi a sa alafegeng le a ganyaulang lefatshe, botshelo jwa motho bokhutli nako e khutshwane re ne re solofetse go le gontsi mogeng. Le fa re ntse re dumela gore Modimo o teng, re a belaela ra re lefatshe le ya kwa bokhutlong, re nopola ditiragalo tse di tsenyang letshogo mo baneng ba Modimo, re dira le ditiro le go bua dipuo tse di tsenyang letshogo, ke tsaetsego le pelaelo ya gore a mme gone Modimo o teng.
a se se diregang ke gone fa modimo a re o tlhaya. Puo ya go epiwa ga mabitla e tsenya poifo, e tsenya ketsaetsego, e tsenya pelaelo, ga e tsenye tsholofelo epe ya gore go tla nna le kalafi, ga e re bontshe le gore go na le matsapa mangwe a tsewang kwa ntle ga mabaka a beilweng gore kalafi yone re mo go yone. Dipalopalo tsa dintsho tse di begiwang letsatsi le letsatsi di tlisa tshabo. Dipalo tsa batho ba ba tshwaetsegileng di tlisa poifo. Pegelo e re e amogelang mo metsweding ya dikgang go tswa go baitsanape ba botlhale jwa go bola tlhogo ba puso e ba ikantseng ka go tla ka tharabololo. Pegelo tsa bone di rera dire seemo se tla etegela, mogare o tla nna le rona lobaka lo loleele, o tla nama a re ipaakanyetseng tse di maswe tse di tlang. Ga e re fe tsholofelo epe mo go bao ba re eteletseng. Ga ke re le nna ga ke a tshoga, ga ke re ga ke boifi, ga ke re ga ke tshabe. Mme fa ke ne ke lemoga se, ke utlwa gore ba ke ba itseng ba tlhokafetse ka ntlha ya mogare. Ke bolelelwa ke tsala re o na le mogare, ke utlwa tsala re o isolated kgotsa o quarantine, ke utlwa gore bana ba sekolo se ke dirang le sone ba testile positive. Ke tla be ke go aketsa fa nkare ga ke a tshoga. Fela fa re dumela mo go mathata yotlhe, fa re dumela mo go mogolodi yo re tsaletsweng, fa re dumela mo go mmoloki yo re mo neetsweng, yo re swetseng, le tshogo e tlabeleng. Rotlhe re tshogile. Le ba tota ke neng ke sa solofela gore ba ka tshoga, ba tshogile go feta ka mokgwa ke ne ke akantse gore ba tla tshoga ka teng. Ba tshogile le go feta ba bo ba boe gape ba tshoge le go nyatsa puso le boeteledipele jwa yona. Ba e roga puso e, ba e bitsa ka maina. Re tshela o kare ga re itse fa mo ditaolong tsotlhe tsa gagwe le mo thapelong e re e rapelang re re thato ya gagwe e diragale mo lefatsheng fela jaaka e diragala kwa legodimong. Se se dirwang ke COVID-19 se re lebatsa thato ya gagwe e leng mo thapelong e kgolokgolo, thapelo ya Morena. Ga ke na maitemogelo a thato ya gagwe kwa legodimong ka gore ga ke ise ke go ga gona mape o kileng a boa kwa tla go mpolelela gore ke bone thato ya Morena e direga kwa legodimong. Mme ka ntlha ya Beibele e leng lefoko la gagwe le ka ga gagwe ke gore fa ba engele ba nna ba letile go utlwa gore Modimo o tla bua a reng. Mme fa Modimo o bua ba engele ba retsa, ba bo ba dira se Modimo ba laelang sone ka ponyo ya leitlho. Bao ba se dira kwa ntle ga pelaelo, ba se dira kwa ntle ga poifo, ba se dira kwa ntle ga tshabo. Mme kwa bofelong ba engele ba ikobele le go diragatsa molao wa Modimo ka boitumelo. Mo lefatsheng mo ha thato ya Modimo e direga, batho ba lela, batho ba ngongorega, batho ba belaela, batho ba tlala ka poifo, tshabo le letshogo. Ba lebala bogolo jwa bo Modimo bo ka ngwa ke mang, ke kgosi e boitshegang. Fa o rata o ka betsa mme o ka fodisa, o thata gore timetsa le gore tshedisa. Mo obameleng gararo, makeng ka tlhalefo, o ikapesa ka maru, o palama phefo. O mogolo jang ka mafoko, go ba ba dumelang, o utlwela botlhoko ba ba mo rapelang. Ha feletsa mo esela opelare a re godise Morena ka pelo e utlwang, re dire ka go a kofa tse re di laolelwang. Re ikgatolotse tseo Morena re laoletseng tsone, re tswile mo go tsone, re tshela ka poifo. A bogolo jwa Modimo mothata yotlhe
e nne motheo le tumelo ya rona, a bogolo jwa morata re tshela e nne thuo ya rona, mme nne se mokeresete mongwe le mongwe a se itseng, a se tlhaloganyang, a se tshelang le go se dumela. Boammaaruri tsala ke gore bogolo jwa Modimo le ditiro tsa gagwe bo diragala mo go rona fela jaaka bo dirile mo go borraetsho mo dinageng tsa lenyora. Utlwa moopedi wa Mosotho a opela ka puo ya legodimo a re, Modimo wa bontata rona mehleng ya boholo, tshepo ya dilemo tse tlang, lefika le tile, ka tlasa paballo ya hao le poloko ya hao, re tla dula ha monate tshireletsong ya hao. Pele dithaba di ba teng le lona lefatshe, o hlolehile ka mehla le ka ho sa feleng. E re ya go feleletsa mo temaneng ya bofelo a re, ha tsohle di ile, ho sala Modimo, mo tshepeng e sa le jwale le tle le kene hae. Moapostola Paulos mo Baroma kgaolo 8 temane ya 1 go tsena go ya 4 o bua ka botshelo jwa semowa, o bua thata ka pogo. Rona ba re leng mo go Keresete ga re a tshwanna go boga, ga re a tshwanna go boifa, ga re a tshwanna go tshoga le go tshaba, ka gore a rona maleo a itshwaretse. Go bangwe ba ba rarang thero tsa gore COVID-19 ke petso ya Modimo ka ntlha ya maleo wa rona. Utlwa ga teng fa go kolla Baroma. Jaanong he, ga gona katlholo ya tatlo epe mo go bone ba ba mo go Keresete Jesu, ba ba sa tsamayeng ka fa nameng mme ba tsamaya ka fa moweng, gonne molao wa mowa wa go phela ka Keresete Jesu o nkgolotse mo molaong wa boleo wa loso, gonne se se reteletseng molao ka o sena thata ka ntlha ya nama, Modimo se dirile wa tlhola boleo mo nameng ka go roma morwa ona mo tshwanong ya nama ya boleo le ka ntlha ya boleo, gore tshiamo e batlwang ke molao e dirafale mo go rona ba re sa tsamayeng ka fa nameng mme le ka fa moweng. Tema le tlosa letshogo mo go rona, letshogo leo le leng mo go rona, letshogo la nama, ke letshogo la dilo tseo di tshwaregang. Fela ga gona gore re dumetse mo go Keresete ra garasangwa, ra ganyaulwa, ga re a tshwanna go nna le pelaelo ya gore re siamisitswe ka tumelo ya rona go Modimo ka ntlha ya fa mowa wa gagwe o dira mo teng ga rona. Utlwa temana engwe fa ya kwa pele e tlhomamisang se ke se buang. Mowa wa ona o tsositseng Jesu mo baswing o agile mo go lona, fo ona o tsositseng Keresete Jesu mo baswing o tla phedisa le yona mebele e swang ya lona ka mowa wa ona o agileng mo go lona. Ga ke itse gore ke tlhalosa go feta jang go tswa fa. Fela tsala, fa go le jalo ebile re dumela jalo, re tshogela eng, re boifela eng, re tshaba eng fa re dumetse mo go Keresete Jesu? Wa itse re batho ba pina, re batho ba kopelo mo kgaratlhong, re batho ba kopelo mo botlhokong, mo losong, mo kutlo botlhokong, mo boitumelong, mo lenyalong. Meletlo ya rona ga nke nna meletlo e seng ya dikopelo. Dikopano tseo re di tsenang re simolola ka pina, re tsene ka thapelo. Gompieno ka gore kereke tse dingwe ga di tsene, dingwe di a tsena fela pina e kwa tlase, go tile re ska ra opela, thapelo e nna kwa tlase, tebogo le yone e kwa tlase ka ntlha ya letshogo, poifo le tshabo. Re tshaba go opela
ka gore re tla tshelana mogare, re tshaba go atamelana ka ntlha ya go boifa go tshelana mogare, re pateletsa go tlhapa diatla gore re se ke ra tsenwa ke mogare, go utlwala letshogo, poifo le tshabo. Le fa e le gore e teng pina le thapelo tsala ga di dume, nka feletsa ke kgalemile jaaka morolong ke re, dumang ba Kreste, ga lo dume ga lo nkgatlhe, a lo etsang kudilela dilelela dikonyana. Dumang ba Kreste lore, fika ja bo sa khutleng, fika je le fatotsweng, botshabelo theregong le kgololo tatlhegong, fika ja bo sa khutleng, ke tle ke iphitlhe teng. Tiro tse ke di dirang, telo tse ke di lelang, puo tse ke di buang, tsone di ka nthusa jang gore ke tswe mo dibeng ke ya kwa polokegong. Metsi a elelang, madi a fodisang, a tswang mo letlhakoreng, dinaong le diatleng, a mphodise botlhokong, a ntlhapise mo boleong. A ke inwe mo mading, a ke a tshololetsweng, ke tshabela mo kgorong, ke fitlhe legodimong, kwa mmoloki o leng teng, fika ja bo sa khutleng. Ka ke sa le botshelong, fa ke tla ya bobipong, fa ke rula mo losong, fa ke ema mo katlholong, fika ja bo sa khutleng, ke tle ke iphitlhe teng. Re iphitlha kae? Re tshabela kae? Ka re mo poifong, re mo tshabong, ga re dume mo go tsotlhe tse di diregang. Re tshwana jang le Kreste, thata jang mo kanamong e ya mogare. Nkile ka bua ka tsibogo ya rona fela ka nako eo letshogo, tshabo le poifo di ne di ise di golele kwa godimo. Gongwe e ne sa ntse le dipalopalo e se batho. Gompieno ke batho ba re ba itseng, ba ba tshwaetsegileng le ba ba tlhokafetseng, ke ba ba gaufi le rona, e itaya mo gae, e itaya gaufi thata le rona. Ke ka gore le mo letshogong e ke yone nako tsala ya go nna diambasadara tsa ga Kreste, go tlhaloganya seemo, go ratana le go utlwanela botlhoko. Kwa ntle ga go dira jalo, segolo thata jang baruti le bareri, kwa ntle ga go dira jalo, thero ga e utlwale, thapelo e fosa pelo. Ke a itse gore ga re ete ka gore baruti ba ne ba ka etela ba ba lwalang, ba gomotsa ba ba shwetsweng, ba rera lefoko la tsholofelo go ba ba amegileng le ba ba tshwaetsegileng, ba isetsa botlhogoputswa le balwetse selalelo le thapelo. Boruti, re na le batho bao ba lwalang tlhaloganyo, ba ba lwalang maikutlo a ka feletsang, a ba tsentsha ka ntlha ya poifo, letshogo le tshabo. Kriste Jesu a re mo Mathayo kgaolo a 14:27, nametshegang ke nna, se boifeng. Filipi wa 4 kgaolo 6 go ya 7 ya re, se tshwenyegeleng sepe, mme ka metlha tse di tlhokang di itsisiwe Modimo ka thapelo le kopo, di na le tebogo, mme kagiso ya Modimo e fetang tlhaloganyo yotlhe e tla boloka dipelo tsa lona le maikutlo a lona mo go Kriste Jesu. Ka metlha tse le di tlhokang, fa o tlhoka go tswa mo lesogong, itsise Modimo ka thapelo. Fa o tlhoka go tswa mo tshabong, itsise Modimo ka thapelo. Fa o tlhoka go tswa mo poifong, itsise Modimo ka thapelo. Mme mo go tse tsotlhe tse, go nne le tebogo, kwena o itseng gore o tla mo lebogela eng. Mme fa o ntse jalo, o dirile jalo, kagiso ya Modimo e fetang tlhaloganyo yotlhe ya go boloka pelo ya gago, ya go boloka mo malwetsing a re buang ka one. Ga re simolola go bona leroborobo
fetile mo dingwageng di le dintsi go diregile. Ba bantsi ba tlogetse botshelo mme botshelo ba nna ba tswelela kwa pele. Ke tswala ka jelereng monna mongwe wa kwa Ireland a belegwe ka ngwaga wa 1819, Joseph Scriven. Ke la feta mo mathateng a ke tla go bolelang ka one tsatsi lengwe fela jaaka nkile ka go bolela ka ga Horatio Spafford yona kwa la pina ya It is well, it is well, it is well with my soul. Na kwala ka Setswana sa gabo sa kwa Ireland ka ngwaga wa 1854 a le dingwaga di le 35. Are what a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear, and what a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear, all because we do not carry everything to God in prayer. Every trials and temptations, is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can you find a friend so faithful who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Are we weak and heavy laden? Come but with a load of care. Precious Savior, still our refuge. Take it to the Lord in prayer. Do thy friends despise, forsake thee? Take it to the Lord in prayer. In his arms he will take and shield thee. Thou will find a solace there. Ke go itse Modimo wa ga Seleka. Lebogetse theetso ya gago. Go le gape tshalomorago ya gago mo metsweding yotlhe re go tlisetsang thulaganyo eno mo go yone. Ke a itse gore go bokete mme ke nna ke itseng gore thapelo e na le maatla. Ke wena o itseng bogolo jwa bo Modimo gore bo phaka. Se nne mo letshogo, se nne mo tshabong, se nne mo poifong. Fa o dumetse mo go ene, thou will find the solace there. Tswalela go sala melao e beilweng morago ya go tlhapa diatla, ya go katogana mo go le ya go rwala setshiro. Fela se boifi, se tshabe, se tshoge fa o dumetse mo Modimo. Kgaogana le television, kgaogana le wireless, ka gore ke yone e re fang dikgang tse di re tlisetsang letshogo. Ke yone re fang dikgang tse di re boifisang fa letsatsi le letsatsi re ntse re bona, re utlwa gore ke dipalo di le kae tsa batho ba ba tshwaetsegileng, ke dipalo di le kae tsa batho ba ba suleng ka ntlha ya mogare o. Ka gore jaaka ke kaile fa e simolola ita gaufi ita mo lapeng, re aparelwa ke letshogo, re aparelwa ke tshapo, re aparelwa ke poifo. Mme a re neele tsotlhe mo Moreneng, re seke ra mo ikgatosa, re mo opelele, re mo bake ka pelo tse di tshegang e seng ka letshogo. Modimo wa go boloka a mpolokela wena, nna ke go itse Modimo. Melwa ke pula, robalwe ke ditlhoko.